Nunatsinni kulturikkut illorsuit pingasuupput. Taakkua ilagivaat Kulturhus Sermermiut Ilulissaniittoq. Kulturikkut suliaqartut annertuumik covid-19-imik eqqugaapput. Tamannalu aamma maani malugineqarpoq. Kulturhusimi aamma sunniuteqarpoq. Tassa imaappoq aaqqissuussassat assigiinngitsut maani pilersaarutigisagut, soorlu tusarnaartitsinerit taavalu aamma isiginnaartitsinerit, tamakkua ajoraluartumik covid-19 pissutaalluni unitsinneqarnikuupput ilaalu kinguartinneqarlutik. Aaqqissuussassaraluit ilaat tassaasut isiginnaagassiaq Josef Tarrak kiisalu rockimik nipilersortartut Lima Inui kiisalu nipilersoqatigiit Taaq unitsiinnarneqartariaqarsimapput. Tusarnaartitsinerit annertuut qaqugorpiaq pissanersut suli oqaatigineqarsinnaanngikkallartoq pisussanik ataqatigiissaarisumit oqaatigineqarpoq. Josef Tarrak taanna ullumut allamut nuanneqarnikuuvoq. Ukiamut taakkua isiginnaartitsinissaat maani pisussaavoq. Taava Lima Inuikkut taavalu aamma Taaq taakkua tusarnaartitsinissaat ukioq manna pilersaarutigut taakkua eqqarsaatigalugit piviusunngorumaarsanersut paasinarsissapput. Katrinap ilanngullugu oqaatigaa Kulturhus Sermermiut Avannaatalu Kommuniani peqqinneq sunngiffillu suleqatigiillutik sapaatip akunnera 18-imi imigassartaqanngitsumik aaqqissuussassaraluartik juuni qaammat ingerlattussanngoritsik. Sapaatip akunnera 18-i taanna ataqatigiissarlutigu pisarparput. Tassani aamma aaqqissuussaqartussaagaluaratta kinguartinneqarpoq taanna juunimut. Sapaatip akunnerata tulliani ulluni marlunni nunatsinni kulturikkut suliaqartartut maani illorsuarmi isumasioqatigiissapput. Maaji qaammataani, maaji 13-iani 14-ianilu, nunatsinni kulturikkut sulialli maani Ilulissani Sermermiut kulturikkut illorsuani isumasioqatigiinnera ingerlanneqartussaavoq. Tassa imaappoq Kujataaninngaanniit peqataasoqassooq, Katuamiit, Taseralimminngaanniit, Qeqqata Kommunianinngaanniit, Kommune Qeqertaliminngaanniit, Avannaata Kommunianinngaanniit aamma peqataasoqassooq. Tassani isumasioqatigiinnermi eqqumiitsuliortut nipilersortartullu atugarisaasa qanoriliornikkut pitsanngorsaavigineqarsinnaanersut eqqartorneqassasut Katrinap oqaatigaa. Allanillumi eqqartugassaaleqissagunanngillat. Eqqumiitsuliortut nipilersortartullu eqqugaasorpassuummata. Taava arlaatigut qanoq iliuuseqarsinnaanissatsinnik aamma periarfissasuusinnaaneri aamma eqqartorneqassapput. Kiisalu aamma kulturi, nunatsinni kulturikkut politikki pillugu aamma eqqartorneqartussaavoq. Sapaatip akunneratalu tulliani Ilulissarmiut quiasaarillammammik aliikkusersorneqartussanngorsimapput. Inissalli killeqartut Katrinap ilanngullugu oqaatigaa. Maaji 13-iani 16-ianilu Piitannguaq Alaaffisinni ukiuni 30-nngortorsiorluni quiasaarisartutut maannakkut aliikkusersuisareerluni aamma takutitsisussaavoq maani Sermermiut kulturikkut illorsuani. Kisianni soorunalimi siullermi ila inuppassuusarput takkuttut aaqqissuussat Piitannguamoortoqaraangatta, inersuaq ulikkaavilluni ulikkaartarami. Taamaattumik massakkut covid-19 pissutaalluni maleruagassat malillutigit inuit isersinnaasut taamaallaat hunnorujuusussaapput. Maanilu Kulturhus Sermermiuni nuannersunik allanik aamma pisussaqarpoq. Meeqqat ulluanni pisussaqarpoq, tassa Hinnarik Gammanilu maani meeqqat ulluanni aaqqissuussatsinni taakku aliikkusersuisussaapput. Taavalu aamma Sermermiut kulturikkut illorsuata paarlersuaani saqqummersitsisoqartussaavoq. Meeqqat ulluat sioqqullugu Maria Motzfeldt maanga tikittussaavoq. Tassa imaappoq tikiusaami meeqqat atuareernerup kingorna ornittagaanni workshoppertitsisussaavoq, pingaarnertuuani siunertaasussaalluni pinngortitatsinni, imartatsinni nunamilu eqqakkat tamakkua takussaavallaalernera pissutaalluni qanoq iliuuseqarnissamut aamma meeqqat eqqartueqatigineqarlutillu suliaqartinneqartussaapput maani saqqummersinneqartussami. Arsarnerit kusanaqisut sallaattumik qiterusaartutut ipput. Nittaallat sallaattumik kiinarnut torarput. Meditation kalaallisut eqqarsaqqissaarnertut naatsumik nutserneqarsinnaagunartoq uani ilanngutassiami sammissavarput. Kikkunnut tamanut naleqquppoq ulapippallaarnermi imaluunniit eqqissisimaarnermi atorsinnaanera. Takorluuerusaarlutit nipilersuut tusarnaarsinnaavat. Oqaatsigut atorlugit nassuiaalluni mediteertitsissutit tusarsaasorsuunngillat. Coronavirusilu peqqutaalluni inunnik katersuutsitsinissaq innersuunneqanngimmat Qasigiannguani Kommunimi Timitarnilumi sulisut isumassarsisimapput sapaatip akunnera 18-i iluatsillugu Facebookikkut allaalaartumik saqqummiussiniarlutik. U18-imi pitsaaliusoq suliaqarnerani pilersaarusioramik assigiinngitsunik aamma eqqarsartoqarpoq qanoq innuttaasunik angusisoqarsinnaanersoq katersuutsitsinngikkaluarlutik. Alvina Timitarnilumi miljøarbejderiuvoq, tassa meeqqanut inuusuttuaqqanullu sullissisuuvoq. Februarimilu Meditation Ilulissani SPS-imi, tassa perorsaanermik ilinniarfimmi pikkorissarfiginikuusimagamiuk, suleqatiminit suliakkinneqarsimavoq. Meditation 6 minutsinik sivisussuseqartoq tusagassiutilerisumik suleqateqarluni sapaatip akunnerani 18-imi Facebookikkut takusassianngorlugu suliarissagaa. Alvinallu meditation ima nassuiaqqaarpaa. Kalaallisut nassuiassagut tassa imaattoq. Eqqarsaatit misigissutsillu naalaarlugit. Massakkumiinneq, taava qanilaarneq, taava uissuuminartut imaluunniit tamakku akueralugit. Soorlu immaqa ulluinnarni aamma eqqarsaaterpassuit pigisinnaasarpagut, taava tassani aamma eqqarsaatit kigaallatsinneqarsinnaapput mediteernermi. Alvinallumi februarimi meditationimut pikkorissarsimanini ilaatigut suleqatiminut meeqqanullu sullitaminut atullattaasarpaa. Suleqatikka maani allaffimmi ataatsimoorluta ilaanni meditationit ingerlattarsimavoq ullaakkut ammannginnerani ataatsimoornitsinni. Taavalu aamma meeqqanut sullitannut atorsinnaasarlugu. Maanna sila upernalerpoq. Aputip aattulernera kuuppaluttoq tusarnaarusaarpat. Tatiginnissinnaanermut aamma ajornartorsiuteqaraanni imminut. Mediteerernermimita inissisimariaatsit suut atorneqarsinnaasarpat? Assigiinngitsuupput tassa, issiaannartoqarsinnaavoq aamma pisuttuartoqarsinnaavoq aamma nallakarluni aamma assigiinngitsunik atortoqarluni soorlu ima innangalluni taava kiinaq amiuttaasannguanik tagiartorneqarsinnaavoq taavalu innakarluni timimut tennisbold atorneqarsinnaavoq. Aamma inuk nammineerluni eqqarsaatinik ingerlaterujoorlugit angalaarusaarsinnaavoq. Taakku aamma uisasinnaavoq mediteernermi, taakku assut isiginnaarlugu aamma sequnnigasinnaavoq nammineq takorluuisinnaanini atorlugu. Qaqugukkummita meditation atussallugu tulluarneruva? Ulapippallaarnermi taakku eqqissisaatitut aamma atorneqarsinnaapput taavalu imaattoq. Soorlu anersaartorluarnikkut tassani timi paasitinneqartarpoq, ulorianartoqanngitsoq taava eqqissilluni tassani eqqissisaatitut atorneqarsinnaavoq. Qanoq oqassaaq allanut ilikkaqqunartorujuuvoq iluaqutaagami immaqa isummakkut aamma eqqissiviikkaanni atorluarneqarsinnaagami. Alvinallumi neriuutigaa soorlu maanna Facebookikkut siammarterneqarnerani mediteerernerup ilikkarneqarnerusinnaanera. Tassa pingaartissimavara ilikkarneqarnerusinnaanera aamma atorluarneqarnerusinnaanera ingammik immaqa ulapiffimmi sulisuugaanni aqutsisuugaanni aamma iluassooq. Kommune Qaqortaliup Facebookimi qupperneranut sapaatip akunnera 18-imi ilineqarami maanna 1500-ingajanit isiginnaarneqareersimavoq siammarterluarneqalereersimallunilu. Takusinnaavara tassani ikkunneqarmat Facebookimi alakkarneqangaatsiarsimasoq aamma nuannerpoq aamma suli allanut ilikkartinnissaa aamma innersuunnarpoq. Taava pingaaruteqarami massakkut ullumikkumiinnissaq. Alvinallumi neriuutigaa mediteerertitsisarnini suli ineriartorteqqissinnaassallugu. Ilikkarlugu nuannersorujuuvoq. Aamma suli neriuppunga siunissami ingerlatiinnassagukku pikkorinneruleriartussaaffigissallugu aamma. Massakkut uissinnaavutit. Ja, qujanaq. 35-nik ukiulik Sarnaq Mikkelsen innarluutillit najugaqarfianni najugaqarpoq. Elevatoreqarmat assut iluarusuppunga. Naamik, majuartarfikkuumajuppoq. Majuartarfikkoortarallaama ilungersoraangama. Innarluutilinnut inissiaqarfik una 15-init najugaqarfigineqartoq. 2018-ip naalernerani atulerpoq. Taannalu sioqqullugu inissiani ilaatigut innarluutilinnut naleqqussagaanngitsuni najugaqarput. 204-miikkallarama majuartarfikkoraangama sivisoq. Majuarnialerusaatalernikuugama. Majuartarnera ilutigalugu. Soorlu pitsorluleriartoraarpoq 2015 kingorna ajaappialerluni, rullatorilerluni, taava naggataatigut rullestoolilerluni pisussinnaajunnaariartorluni, blok 8-milu najugaqarluni, anden etagemiillunilu. Taanna erloqinartartorujussuuvoq. Sullissisuulluni taavalu sarnaalluni aamma erloqinarsinnaasarpoq. Majuartarfeqarnera isaarissallu blokkinut nerukinnerilu. WC-qarfiit soorlu aamma uffaaniaraanni immaqaluunniit uffartitsiniaraanni piffikitsuararsuullutik. Innarluutillit pillugit Naalagaaffiit Peqatigiit isumaqatigiissutaat 2012-imi nunatsinni atulersinneqartoq. Nunatsinnilu innarluutilinnut atugassarititaasut pitsanngorsarniarlugit ukiuni kingullerni suliniarnerit aallaavigalugit Qeqqata Kommuniata innarluutilinnut politikkia kingullermik 2009-mi suliarineqarsimasoq nutarteqqillugu ukioq mannamiit 2023 ilanngullugu atuuttussaq nutaaq atulersinneqarpoq. Innarluutilinnullu atugassarititaasut pitsanngorsaaffiginiarneqarneranni qulequttat sisamaasut siullersaraat tikikkuminassuseq. Oqariartuutaa tamakkua tusaallugit paasinarput suut amigaataasarsimasut uagut ulluinnarni immaqa isigisarsimasaraluakkagut ajornartorsiutiginavianngilaat kisiannili inuttaasut oqaluttuarinerani annertoorujussuarmik malunnarpoq. Pitsannguallannerat aamma massakkut malugisimaarutigigaat taamaammat qujanartorujussuuvoq. Sanaqqaalermat uanga oqartarama. Anersaaq uanga napparsimmaveqaanut. Sunaaffa angerlarsimaffissaralugu. Sooq nuukkusunngikkaluartutit? Nalugakkut kia kikkut tassaniissanersut. Naatsorsuutiginngikkaluarakku tassaniissallugu. Kisianni nuukkama iluaq. Kørestolertunut nalimmassagaapput. Matui silinnerupput. Iserteratta initunaaratsigu assa. Arlaannik kivittaatinik atuissagaanni kivittaatikujuit inissaqarluarlutik sinittarfimmi anginerujussuupput nalinginnaasuninngaanniit. Qulequttap tulleraa paasissutissiisarneq. Tassa sullinneqartut, sulisut, innuttaasut pisortallu akornanni attaveqatigiittarnerit pitsaanerulernissaat. Ilaatigut tusartaratsigit oqariartuuteqartaraluartut illuatungaanillu tusaajumaavallaarneqaratik tamakkua pitsaanerusutut massakkut tassa inissisimalertussaapput. Qulequttap pingajoraat ilinniarneq suliffeqarnerlu. Tassa ilinniarfiit suliffeqarfiillu innarluutillit piginnaasaannut ilisimasaqarnerulernissaannik siunertaqartoq. kommunip maanna misilittagaqarfigileriigaa. Suunuku aporfiusinnaasut innarluutilittut sulisoqarniaraanni, taama ilisimanerulerniarlutigit taanna ingerlalluarsimavoq massakkut allaat assigiinngitsutigut innarluutilinnik atorfinitsitsinerit ingerlalersimallutik. Qulequttat sisamaraat inuuneq pitsaasoq. Innarluuteqanngikkaluaruniluunniit, innarluuteqaraluaraniluunniit aamma naleqarnerulernissaq inuuneq pitsaasoq tamatsinnut aamma atuuttussaagami. Hans Frederik Olsen oqarpoq inatsisit pisussaaffiliinerat tunuliaqutaralugu kommunimi suliassat ingerlanneqassasut. Tassa pinngitsoorani taakku inatsisit malillugit pilersittussaapput siunnersuisoqatigiit, taakku aallaavigalugit aamma tassa suliniutit ingerlarusaassapput. Aammalu pilersaarusiorneq suut qanorlu ingerlatissanerlugit tassa imarisussaavaa taassuma innarluutilinnut politikki. Facebookeqaruit una nukappiaraq piffissami kingullermi takusimassajunnarsivat. Tassa taanna arfinilinnik ukiulik Ilulissarmiu Mala Janussen. Taassuma guitarernera Facebookikkut siammarterneqarluarpoq nuannarineqaqalunilu. Soorliuna guitarertalersimasoq. Inuttaalu ima akivoq. Ilikkarusukkama. Mala ilikkagaqaqqammersimanersoq aperaara arnaatalu Ulahuk Janussenip akiniarnerani ikiulaarpaa. Asasamma naveertarpaa, ila. Mala guitarertalinnginnermini Fortnitemik spillertarsimagaluarpoq, kamannarilaartalersimammaguli angajoqqaavisa allamik soqutigisinnaasaanik ujartuissussimavaat, guitarillaqqissorlu paasisimallugu. Aallaqqaammut guitareqanngikkallarami angerlarsimaffitsinni. Taavata nammineq guitariminik imaaliortittarpaa patiffiat tunngikkaluarlugit. Taava aatsaanuna ukioq 2019-imi patiffinni ilikkallattaalersoq. Malap aatani guitareraangat nipaarulluni patiffii isiginnaaqqissaartarsimavai, ullualuillu qaangiukkaangata misiliisarsimavoq ilikkarlugillu. Aataminillu guitareqateqartarnini. Ajo. Nuannerluni. Aatat nuannaartorilaartarpiuk? Aatallu suut guitarertaqassigit? Mala guitarerluni ilikkagaqarsimagaangat anaanaata nammineq Facebookimini siullermik saqqummiuttarsimavaa, inuillu nuannarinnillutik qisuariartalersimapput. Angerlaraangami kiaanerpoq oqarfigivaanga assaanga pikkorittugasoq tamakkuninnga. Taavalu pisiniarfiliaraangatta torragitikujuttarluni. Paasipilooratsigu nuannarineqarsuaartoq. Taava tassa misilillugu gruppiliuppara aamma uku guitarernerit katersorniassagakkit. Facebookimilumi gruppiliaa nuannarineqarluarpoq. Ulahuk Janussen aprilip 22-ni gruppiliorpoq atserlugu Mala guitarinilu. Sapaatillu akunneri marluk ingerlariiginnartut gruppimi ilaasortat 2300 sinnereersimavaat. Naatsorsuutigivallaanngikkaluarakku qanoruna taamarsuaq imaattorneqassasoq. Taava ullut makku imaallunga ilumut arfinilinnik ukioqarluni ilikkarsinnaanera pikaniippoq taamaannarlu tassami. Taamaaqqatigaarmata. Taamaaqqataat. Malalli allat taalliaat erinniaallu kisiisa atorneq ajorpai. Arnimi aamma taalliussimavaa. Oqaasertai. Tupaallannartorujuupput anaanaalluni. Ingasappoq erinnersaarluni pigami. Oqaasertaalu pikkunaqaaq. Inequnarluni. Sukkanerulaamik. Ataasiakkaaralutik guitarertartut Malap maanna nuannaartorusorujussuanngoqqavai. Taamaattumillu guitari innaallagiartortoq pilerigilluinnaramiuk pilersaaruteqalereerpoq. Katerserusuppoq silami aasaru. Aningaasanik katersilluni guitaritaarusukkaminga.